Hai ani khapangni takuk tei bukuk song puilano technical official YouTube channel o norok no jotono no lamsogo ani khapangni takuk tei bukuk song norok ni bagui haina hai katal video update tubui phaikya tinini o katal video belai no important tei belai no nangkukmani kok norok ni bagui tubui phaikya hingke ani khapangni takuk tei bukuk song norok o video no puilani simi paithak jora full watch ke naidi video no skip ta khaidi hingke ani khapangni takuk tei bukuk song tinini norok ni bagui belai nangkukmani kok tubui phaimani omoni topic wngkha hingke norok puilano ani video ni title haikaba thumbnail o nugui norok clear ke saimangkana haida ani takuk tei bukuk song hingke phaidi tini o topic ni kokno tui no chwng tini sawi malainai tei o video ni bisingtui chwng kisa misa chwng chini Tiprasa rokni jeta bohai ngnai ngya o korok no tui chwng tini phaidi o video ni bisingtui serai ke sawi malainai hingke ani khapangni takuk tei bukuk song tinini video ni topic wngkha Tripura o NRC wngkhe Tiprasa rokni tamo ngnai future Aboni tuise ang kisa tini norok bai koklam salainani bagui omoni bagui se ang o sikonsa video tini swnamui tui phaio phiaba ang o video no swnamya hinui khasongui tongmani hingke bwkha tongthokya tamni hingke ang bo khoroksa Tiprasa kok borok sanaiba ang bo bwkhao kisa khep ngo haidiba omoni bagui se kisisa phano kok sawano kisisa phano ang bo ani Tiprasa takuk tei bukuk song rok no gyan budik kisisa ta riwi mano hinise ang tini o video no swnambui tubui phaio ani khapangni takuk tei bukuk song hingke norok o video no nai tongkha hingke ba nugui tongkha hingke ba norok like kaisa redi channel no subscribe khlaiko hingke ba subscribe kaisa khai ribai jadi buino khaima haino norok bo ano bo khaibai dita ani khapangni takuk tei bukuk song hingke phaidi amsuk kokno kolok khai sayawi phaidi tinini video ni senglaimani phaisingo thanglaiana chwng saimano chini o sikonsa Tripura hasteo bo NRC Sinai no Sinai hinui chwng tai news khoborok chwng mani tongmani chwng ekdom clear khaino chwng sawi man tongkha haidiba ani khapangni takuk tei bukuk song hingke omono phaidi tini ang o NRC ni sombonde no tui no kisisa norok no o video ni bisingtui kisisa muktui thangui tonglaimani phegui tonglaimani urat bari inglai tongmani kok khnaya anglai tongmani khamai lai tongmani musub lai tonglaimani nasile lai tonglaimani kok khna lai angui tonglaimani thansa anglai angui tonglaimani omtui rok no da norok nongni future o haikaba bwskangni
Chabani jetar lamao omo hairokda engei tongbaikha ni sitini kisisa ani Tiprasa takhok ungthung bukhuk ungthung borokno mukturi kisisa thui tongmani hojak khai rinan bagui se tini norokni bagui o video bara saphano ang swnamui tui phaio hingke ani khapangni takhok tei buksong o NRC ni kokno sanani thangka hingke A to Z sana thangka hingke video abo 2 ghonta kaphano kok phairui manglak hingke phaidi ang kisisa o NRC ni kokno tui ang full kok salia kisa shortcut tui basui ang tini o NRC ni kokno kisisa norokno sawi khana di Sinai ani khapangni takhok tei buksong hingke ani khapangni takhok tei buksong sini o Tripura hasteo bo o NRC wngsinai no wngsinai hinui chwng tai news khoborok manui tongmani no chwng belai khaino tabuk khwnawi tongkha haidiba ani khapangni ferensong hingke phaidi tini chwng o NRC ni kokno tui no kisisa sawi malainai ani khapangni takhok tei buksong hingke puilano ang sanani musungo NRC tamo NRC ni full meaning tamo hoito baksa borok saimana phiaba 100 bage tei 50% borok to saimena o NRC ni ortho haikabo NRC ni meaning no hingke phaidi sawi manphano ang kisisa norokno sawi khwnari sinai NRC ni full meaning wngkha National Registration of Citizenship haidiba NRC ni full meaning hingke omono hingke ani khapangni ferensong phaidi sini o haobo NRC tumungno soisoi wngmani hingke wngui to thangyako haidiba oto wngyaku mane wngmani hinsi chwng khanago haidiba abono phaidi NRC wngmani swkang sini Tiprasa rokni bahaingnai halok obono se chwng kisisa se lainai ani khapangni takhok tei buksong sini Tiprasa rok tabuk bo o NRC no khunju phano kania tongkhu tamo NRC he ang mai mwchai tongkhai nongo ani rabat bagan se 10 kani tongo ang mairung bo paina nangya tarpore ang boini nukngo thangi bo samung khanya nangya ang kaham kaino soli ui tongo ang kaham kaino thangai mano boron NRC boron NRC ini kwbangma sin Tiprasa rok tabuk bo amtike wansugui tongnai rok kwbangma no tongo chwng rutugui manjangisi ani khapangni ferensong hingke phaidi takbo sini o hao NRC wngmani hinui khwnai tongphano sini Tiprasa rok omo haino wnglai tongkhu tabuk bo kok khwnalaya tabuk bo kwthalaya tabuk bo sejalai tongkho tabuk bo naisilai tongkho tabuk bo khisiklai tongkho tabuk bo nini ani hinglai tongkho tabuk bo kok baksa wnglaimai maikhou tabuk bo yapri baksa wnglaimai maikhou thansa wngwi maikhou sini Tiprasa rok lama kaisa himlai maikhou noksa nogwari rogo se chwng khapilai maya wnglai tongkhu naidi jangkhe Tripura o NRC chalu wngnani Supreme Court to declare rewi rikha abo to salsa wngnaino no tining ya phano khana phano ngnai soni phano ngnai ani khapangni takhok tei buksong
ge sin Tiprasa roke o ina sorry o NRC no ti busuk wasukuna ba busuk saiman khna ba chini Tiprasa rokni halok tamungnai future life kaham deng no hamya deng no abo sabo obono tui bokhrogo wasugui tongnai rok tongkhana ani khaboni ferenso ga aboni bagui no ani Tiprasa takhuktei buksorong no ang sanani musungo o NRC ni tui no Tripura o NRC thanga ba ongnani swkang जों हजाक तंनानै नांनाय अबसे 1 नाम्बार NRC ओंखाय तो kaham pokno हैदिबा फातानि borok ma thangbainai abo to kaham pokno phiaba o kaham ni bising phano chini Tiprasa rong bisingbo hamya ongnani chance tongo हैदिबा ani khaboni ferensong ga aboni bagino nung tabubo juak phekjak hai phegui tongko hingke nung tabubo kok khanalai malayako nini kok bang khanaya ani kok bo nung khanaya anglai tongkho takbo nini ani hinglai tongkho takbo podre pod anglai tongkho hingke o NRC jefrungo sini bagui kaisa tamnai nokha bike laima hai lainai sini Tiprasa rongni bokhorok sakao ani khaboni ferenso hingke aboni bagui no jara Sinai nuknai rok borok kaham kai wasuknani nangnai o NRC jehetu Tripura o khonano ong Sinai hinei koktun mayan swkang boyar hapen swkang chini Tiprasa takuktei buksongrok जों kaham kai o NRC ni sombaino tui जों riksawui जों ao NRC ni sompoke जों kaham kai जों wasugui chini Tiprasa rok abo kaham dangno ongya obono tui bekha khaina nangnai ani khabani takuktei bukso जों to kisa news rok khonao हैदिबा 71 ni simise NRC khlaijaknai so phiaba 71 ni yang tolani ason rogo je phatarhani toka kosom rok phainai rok khai borok khai tamkha kati Sinai 71 yearo jeta phainai rok simisi borok to kokhai thana nangkhai bo ma thanai bile हैदिबा an khabangni takuktei buksong ngai oboni sai ulo phainai rok khe borok khai thana nanglak obono ani khabangni takuktei buksong जों obono जों bekha khlaina nangnai जों obono ekdom soi sawi malai nangnai ani khabangni ferensong जों tabo muktui thanglai tongkho hingke जों tabo kothalai maya thansanglai maya tabo kok banglai tongkho tumuno omutui nglai tonghangke naidi NRC nung je wansugo Tiprasa rokni bagui je kaham gano sana thangka hingke toka kosom rokni bagui se kaham phinai nungle muktui si thangsa nungle chuak se phekja nungle kok se khanalai anglai tongkho ha ni lama nunglai tongha an lama anglai tongha om dising tongga borok phago o NRC bising tuino toka kosom rok ba o hawo borok taisa bokonong kolok makhai asai sinai bile ani khabangni takuktei buksong gabono o Tripura hasteo NRC salu ong Sinai hinei toka kosom rok borok tabuk bobo hai nglai tongha tei bobo hai kok slai tongha borok naidi sin Tiprasa rok tabuk muktui thangjaksi chuak kephek khaisinglai tongkho nge phaidi o NRC ni khobor no khanaoi Tripura hao NRC ong Sinai no hini khanaoi toka kosom rok borok tamo hini kok salaikya ba tamo hini borok kok sablai ba tamo khlainani bagui borok siddhanto nalai tongkha phaidi o video no जों kisa na khanalenu tei nalenu
হয়েছে, এটা করা হয়েছে বাঙালিকে শেষ করার জন্য, বাঙালির অধিকারকে কেড়ে নিয়ে, নাগরিকত্ব কেড়ে নিয়ে বাঙালিকে ভারত ছাড়া করার জন্য। বাঙালিরা যাবে কোথায়? আর যাবই বা কেন আমরা? আসাম কার? 1834 সালের আগে আসাম রাজ্যের অস্তিত্ব ছিল না। কামরূপ জেলা থেকে শুরু করে এই গোয়ালপাড়া জেলা পুরোটা বাংলার আদি অঞ্চল। এখানকার মানুষ যারা, তারা আদিবাসী বাঙালি। আজকে তাদেরকেও বিদেশি চিহ্নিত করা হচ্ছে, তাদেরকেও সতী সেনার প্রমাণ দিতে হবে, নাগরিকত্বের প্রমাণ দিতে হবে, স্বাধীনতার জন্য সব কিছু উজাড় করে দিয়ে বাঙালিকে প্রমাণ দিতে হবে। এটা আমরা কেন মানব? কিন্তু তারা দাবি তুলছে, তারা ষড়যন্ত্র করছে, আসাম ছাড়া করবে, তারা মানে ভারত ছাড়া করবে। ওরা যাবে কোথায় বাঙালিরা? এবং এই আইন শুধু আসামই না, গোটা উত্তর পূর্বাঞ্চলে একই স্লোগান চলছে। ত্রিপুরাতে স্লোগান চলছে 49 সালকে ভিত্তি বছর ধরে। আপনারা জানেন সবাই এই সমস্ত খবর। স্লোগান চলছে ঝাড়খণ্ডে, স্লোগান চলছে গোটা ভারতে। বাঙালিরা যাবে কোথায়? সমস্ত আইন আজকে বাঙালিকে শেষ করার জন্য। তাই এই ব্যাপারে আমাদের আজকে বক্তব্য, আমাদের আজকের প্রতিবাদ। আমরা উদ্বিগ্ন। এই আইন অতি শীঘ্র এখন কার্যকরী হবে, গোটা দেশ জুড়ে এনআরসি প্রয়োগ হবে, আসাম চুক্তি বাস্তবায়ন হবে, ত্রিপুরাতে বাস্তবায়ন হবে, উত্তর পূর্বাঞ্চলে হবে। প্রায় 2 কোটি বাঙালি আমাদের অনুমান এই আইনের কূপে পড়বে। কাজেই এটা সামান্য বিষয় না। আমাদের অস্তিত্ব, আমাদের অধিকারের প্রশ্ন বাঙালিদের দাঁড়িয়েছে। আমরা এই জায়গায় দাঁড়িয়ে আপনাদের মাধ্যমে যেই বক্তব্যটা আমরা মানে কেন্দ্রীয় কর্তৃপক্ষের কাছে তুলে ধরতে চাইছি, বাঙালিরা এই দেশের ভূমিপুত্র, অবিভক্ত ভারতের বাঙালিরা স্বাধীনতার রূপকার। বাঙালি রক্তের প্রাণের বিনিময়ে, ত্যাগের বিনিময়ে, পরিশ্রমের বিনিময়ে এই দেশ গড়ে উঠেছে, এই ত্রিপুরা গড়ে উঠেছে। Hingke an khapani tahoktai busong o fatar haseni faidai taklosa tamni saka norok serai serakina sai mamlakina. Hingke aboni bagino ani khapani tahoktai busong faidi sungbo muktri thangi ta tonglaiba sidi. Nini ani nei ta tonglaiba sidi. Kok khanaya anglai ta tonglaiba sidi. Taukhono sung nini ani hilai tonglaiku. Taukhono sung muktri thalai tongku. Taukhono sung thansa anglai malayku. Takono sung walai lai tongku, takono sung kisik lai tongku, wakak lai tongku. Chini Tiprasa ni bisingo sung omaharok lai tongku. Nge faidi sung omaharok ngai tongangke faidi chini o hano sung bahike sung develop khaimnai te sung narage manai. Nge abon bagino ani khapang tahoktai buksong nung khoroksa Sinai hekaba nuknai ngai tongangke faidi nungbo baskango yapri sedi tei sam nok khanyan bagwi bukhawo jogo jogo ungdi kok khana layok ta anglai sidi kotor ta seglai di nung je sam khlaimani as samwai nung khakoso boitongdi ani khapane ta khotai bukso tini nini ani si nung hilai tongkho ta kono sicha lai malayako thulasi tongongkai faidi o toka kosom rogno chini hano monoknai chini o hano toka kosom rogno lang thangnai chini hanono otoka kosom rokno borok sadin khlai paine ani khapane takte busong ga abono faidi sung khoja kono nangnai sung buskang yapri sene nangnai sung ko baksa kai sung sam khanyani nangnai ani khapane takte busong nge tini video amsunong situng ani khapane takte busong kotal video haina hainoro bai malai finai jotono hambai jotono kaham kurung tongbai jadi Tiprasa ayolok thong